Dukeneye yuko ubu itunganywa rishasha ry'intwaro, abarongozi b'ubu badasubira kugira akarangamutima nk'ak'abakera. Noneho muri kumwe, none azokurya igiturire kandi mwicaranye, azokurenganya mwicaranye. Ahubwo na bimwe by'ubucamanza bahora babarenganya, ubu muri ritunganywa rishasha ry'ubutegetsi bw'igihugu biratomoye. Reka mbonereho akaryo guca ndababwira ingene mu mazone hari nk'ubu ab'igiharo barashobora barabonye ngo umenga badushize kure. Nagira ndababwire, bijya mwahora muja kurondera ku ikomine, ubu biri ku mazone iwanyu. Murazi ko amazone twaciye tuyagira mato mato kugira habe hagufi. Ubu kwandikisha abana bavutse muzohora mubikorera ku izone. Kurondera vyangombwa vyose mukeneye mwahora muja kurondera ku ikomine, muzobirondera ku izone. Amasezerano y'abubakana yose azobera ku izone. Ni ukuvuga ubu niho mworohewe, kuko dukeneye yuko mutazokwirwa murafata ingendo zirezire kandi mutaye ikivi. Ubu rero dushaka ko abarongozi aribo bazobasanga iyo muri mufise ibibazo, mubibabwira hakiri kare, bakaba aribo baza. Umukuru w'umutumba niwe azobagira kwa chef de zone, chef de zone niwe azobagira kwa musitanteri. Ntihagire rero wiyumvira ngo itunganywa rishasha ry'intwaro ngo hariho ibintu vyononekaye. Ahubwo hariho ivyo turiko turavura, kuko abantu bazoja hamwe bacurika imitwe hamwe, bariko barabicoteza imbere ikomine, icoteza imbere intara. Aha rero akaryo nciye ndonka ko guca ndabibabwira, nongera ndababwira yuko tubizeza ko ubu uburongozi bw'ubu bugiye kurwanya ikintu citwa kunyonora itunga ry'igihugu, akarenganyo, ubunebwe. Ku bijanye n'ubucamanza, dushaka yuko ku rwego rwose rw'igihugu haba hariho uwujejwe ubutungane. Murabona ku rwego rw'igihugu uno munsi umukuru wa sentare Ntahinyuzwa niwe ajejwe urwego rw'ubutungane mu gihugu cose. Ni ukuvuga yuko dushaka yuko mu ntara naho utwara sentare nkuru y'igihugu, niko tugiye kubitunganya kandi bariko barabikora. Nibaza ko mu mezi makeyi guhera mu kwa mbere bizoja mu ngiro. Utwara sentare nkuru y'intara azoba ariwe ajejwe ikibazo c'ubutungane mu ntara. Ni ukuvuga yuko hajya bahora bavuga ngo nararenganijwe, niwe nzoca mbaza mu ntara, mbaza buramatari: "Buramatari, kubera iki wawe ubutungane budakora neza?" Buramatari acahamagara wa wundi ajejwe urwego rw'ubutungane ati: "Hariho ibintu bitagenda neza rimwe, kabiri, gatatu." Ikibazo giherere mu ntara, mw'ikomine. Ku bwangiro twashaka ko biherera hariya ku mutumba. Mw'ikomine naho hazoba hari sentare ryahora yitwa TGI, ubizoja mw'ikomine. Ikomine ni ukuvuga uwuyitwara azoba ajejwe ikibazo c'ubutungane mw'ikomine. Hajya wunguruje ategereza kuba abizi. Tumubaza ruti: "Uyu yunguruje arira busema canke ntarira busema?" Ategereza kuba abizi. Mw'izone niho hazoca haba sentare y'intango. Murumva yuko abenegihugu turiko dushaka ko baguma ku kivi, badata umwanya. Sentare y'intango izoba iri kw'izone, hanyuma kw'izone bagutunganirize ivyananiranye ku mutumba, nivyo bizoja kw'izone. Ku mutumba ntibajya bahuza, mugabo hose yaba umukuru w'umutumba azobazwa ikibazo c'ubutungane ku mutumba. Barenganije umuntu wiwe, niwe bazoba barenganije. Kw'izone, chef de zone ategereza kumenya ko ubutungane bwakozwe neza. Butakoze neza, chef de zone niwe wa mbere azobibazwa. Dushaka yuko dutunganya intwaro neza n'umutekano kugira ngo ntihabe ingorane na zimwe. Ku bijanye n'umutekano, musitanteri niwe abazwa ubuzima bw'abenegihugu mw'ikomine. Nico gituma ari umwungere, ni umwungere, ni umuvyeyi, ni umwungere. Ni perezida.